يجعل ربي برحمته يرحم العين اللي استمرت طول عمره بعماها. Онча да бизде биревлер бола, Аллагьу Таала оьзюне яратгъан бир къылыгъындан яратгъан. Гьар заман уялып турагъан адамлар бола. А биревлерни Аллагьу Таала шолай яратмагъан. Тек яратмагъан учун адам оьзюнде бар затны чыгъарып турма ярамай гьар заман. Гьали бир адам нечик бола? Ичме сюе, ичме сюеген затны ичди. Бу якъда къыдырма сюе, къыдырды. Олай зат этип де бола. А адам бираз заман сабурлукъ этип, ички жагьаннем чю, Аллагь гьарам этген чи деп айтып, сакълана ондан. Бу якъда, масала, аривюгюз бар, къыдырма сюе, ойлаша, шундан ичсем чи мен гьарамгъа тюшемен, жагьаннемге, Аллагьны ачуву чыгъа, сакълана. Ону учун къаркъарасында бар затны, барын да бу сюйген затны гьайванны, о гьайванлар, къардашлар. Бу якъда бирисин гёрсе атыла, бу якъда ачылгъан къапуну гёрсе, мюйюзюнден сюзюп, унун ашай, емин ашай. Ону учун олай зат гьайван болма ярамай, къардашлар. Инсан болма тарыкъ, инсан. Лукъман алайгьиссалам айта болгъан, къардашлар, биринчи, бу бек гьикматлы адам, бу китапларда гьар заман языла, бек гьакъыллы адам болгъан деп яза. Биринчи гьакъыллы сёзлеринден болгъан шу, биринчи ойлашып, шу гьакъыллы сёзлер айтгъан болгъан. طول الجلوس على الخلاء ينتخع منه الكبد ويورث الناسور. Узакъ туалетде олтурмакъ, Лукъманул Гьаким айта болгъан, бавурун шишдиреген затдыр, инсанны геморройун этеген затдыр. Ону учун, къардашлар, гьали бизин, гьали орусъялылар, оруслар дейик, гьали бирлеринкине къарасанг, бир гюн гёрюп къойдум мен туалетинде. Бу олтурагъан туалет де бар, горшок туалет де бар. Бу ерде газет салагъан зат да бар, гьап-гьазир. Вообще ярайгъан зат тюгюл. Бир яны, онда сёйлеме ярамай, экинчи яны, узакъ токътаса, адам оьзюне зарал эте. Ону учун о туалет олтуруп рагьатланагъан ер тюгюл. Бармыса этегенни этип, тез, о шайтанланы, жинлени ожагъы, тез чыкъма тарыкъ ондан. Расулуллагь айта болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من ابتلي فصبر». Ким балагьгъа тюшюп сабурлукъ этсе, бири Аллагьу Таала огъар савлукъ яда мал берсе, шюкюрлюк этсе, оьзюне бирев зулму этген заманда гечсе, яда буса оьзю биревге зулму этип гечмекни тилесе, шогъар не болажакъ деп айтгъан, я Расулуллагь? О айтгъан: «أولئك لهم الأمن وهم مهتدون». Шо адамлар аминли адамлар, амин, бу парахат адамлар, ва шолар тюз ёлдагъы адамлар деп айтды дей Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам.